day nang doa sahabor siapa supang musai doho tau guru gogo pe papahat di acara jepek alai maripola. Adoro sopinato hasade debata jumulu hita martanya. Debata Jehovah para si rohana sumuru molate di basa rohana itu hanya si roham. Naing disirai hatam kami ukap roh do pikiran nami semangula marparbui hatam bagasa Yesus Kristus martanya kami. Amin. Hita damang dayanan donga saha persiawan hata di debata di hita di bagasan Sadarion Senin tanggal 21 Agustus 2020 natar surat di Sada Musa bidu 10 ayat 2 sonom madidok di sini. Hubahen peho gabe bangso na bolon jala pasu-pasuk kumaho jala pabalgok ku guarmu asa gabe pasu-pasu ho ido anggo sahana. Ngolu na gabe pasu-pasu ido na tarpasita di bagasan ngulu to. Songonido na nidapotan ni si Abraham di bagasan nguluna tabereng do di jodo si Abraham si tano hagodanganna ima tano urkas dini alai di ulu ibana do marhite ha porsion na tugu porsia do ibana di debata Jehovah alanido marhite pangulion nai di do debata ma hubai peho gabe bangsona bulun jala pasu-pasukku, jala pabalgokku guarmu. Asa gabe pasu-pasu. Ido natarida patar marhite si Abrahami. Gabe pasu-pasu ibana tuna humaling ibana. Jala tarida do di bagasan nguluna. Gabe bangsona bulun. Jala tarida do gabe balga guarna si Abraham. Alani ido dihita karonga sanga porsiaul. Bangoluyo tutuhani macariko. Hita kacol manok terju terlumubi halak batak nang terju sian haholomi tuhati uroni nak terju gabe si to Kristus naing magabe pasu-pasu hita salhu namarang di dia be hita naing gabe pasu-pasu ima akajol manatat na pangului di Tuhani nah selalu beribadah kepada Tuhan orang yang selalu melakukan kehendak Tuhan gabe pasu-pasu mana di bagasa ngulunon di dia be hita marengaran nomor 33 pehita gawe pasu-pasu nomor tani pehita gawe pasu-pasu manang na kerja di perkantoran TNI Polri doho akra dagam nasi gawe pasu-pasu hita hidup ini harus menjadi berkat ido sapala nong di lehot debata asih rohana tu hita naongi pasu-pasu hita ikut tarida mai daktar bahen nang kepala mekel longat cuma unang ni hacitan niat rohana alai neng matarida roha natutong mangalehon lasni roha mabuat drame dang jolma na mabuan hagutura di dia bebana hola na mabuat haguturo hola mabuan haributon hola mapain hajahaton manang natu dia bana lao totong hola mapain hasurahan dang si songoni jolma na pangului di Tuhani jolma halak Kristen jolma na porsia di Tuhani naing manian jolma na porsia di Tuhani jolma na totong beribadah kepada Tuhan menunjukkan dirinya menjadi berkat ke seluruh dunia idoh kamang kenang dunga saha porsia manang di dia behita gabe ama na gabe pasu-pasu gabe ina na gabe pasu-pasu gabe ianakon na gabe pasu-pasu dan gabe balik ropaning ay behado amaton sarong gabe pasu-pasu sarong lapatanna holanna jat do diula holanna soture soninang sarong inaton manangna ianak konon sarong kasiana behado tutu gabe ianak kon na berguna hita behado gabe natoras na marguna behado gabe jolma na gabe marguna di dia behita mangulo sulota na hudok nak kaning na pemar tiga nak pemartane nak pekarejo profesi manang apa hita iko gabe pasu-pasu hita tunang humalet kita dapat tuduh humaniani di bagasa nguluta asa patar mei marhite nguluta sigano pari naing gabe pasu-pasu di dia behita mabuat lasiroha mabuat dame tu saluhu na colma songon jolma si huto Tuhan tong ido na taparsita kama kenang tonga sa porsyon jala taingo ma pasu-pasu ni debatado hita akka jolma na mangului Tuhani alai bolonungai pasu-pasu debata hita iko gawe pasu-pasu mahita songon buku deta itu rasa pulono dok dinama mulus sadok mulun go do namarsa gali buan silodang tunaholomi
asa margogo muse bahen maau parhitiamu pasu-pasu ma bauri ali tuhaku patu pa maau bahen pasu-pasu tudonga sude naeng gabe pasu-pasu ita tuaka na humalia kita tuaka jolma na holomi mabuan hati urok kita ido natarida songon hala Kristen da tutu atau tong mahita mabuat sinodangi tuhata madongani hita amen matangi yang mahita debata Jehovah para sirwana sungurung ido tutu Tuhan naima gabi pasu-pasu kami sapala na ijo kami songon hala Kristen na porsia tu Tuhan na totong do hingot kami asiro ham madongani kami songo siabra kami Tuhan diasi ni roham do madongani bana dinabuka si bana siatano hagudangan nai jala di patuduh kodo inganat di bana Tuhan jala dileh kodo gabe pasu-pasu ibana gabe bangsuna bolon jala tarida di Tuhan gabe balga warna jala asa gabe pasu-pasu mai bana to soni mana ngulu nami gabe pasu-pasu to kana humale kami akazol manak terjui son halak kesesiu toku atau ngasih rondongani urupi hami Tuhan di bagasa ngulu nami on di bagasa Yesus Kristus matanya kami asuram sab menurut amin horas horas horas